Me seb peb cov teb seb, ua yuav faab tag npaum li no es muaj tsuag ib lub ob lub as thiv es tuag taag dlaaj nruv lawm ces mam li tuaj tseb os lawm. Peb Moob txoj kev khwv mas tu siab tiag tiag li, peb nyuam qhuav tuaj txog no xwb. Cov nyuv no yog peb xeb nawb, faab tag tag li os. Nroj mas twb paaj paug nqes taug li xwb. Tsam no cov fuab no lom lig yaa moog yuav taag, ib plag no xwb mas tshav ntuj kub kawg li os. Me saib nawb, peb cov teb nyob puag pem roob xwb ces tsi muaj dlej li ces peb tsi muaj dlej tsuag li ces peb ua lub qhov dlej no, muab daim ntaub no pua li no mas dlej nag lug mas dlej nplwg peb lug mas thiaj li tau dlej tsuag teb xwb. Lub neej no nyuaj tiag tiag li. Saib cov no pua pua cov ndluag taag tes muab cov no yawm tseg ces pua cov ntaub tshab ua li hov xwb. Cov teb faab tag npaum no es tuaj lub qhov dlej zoo li ntawd xwb tsi txaus li ntshe tseem yuav moog auv nrog kev tuaj thiab mas tsuag sab tag tag li. Xaav has tas yuav moog ua zug no los muaj muaj mob thiab moog ua tsi tau zug thiab. Kho siab tiag tiag li os lawm sim neej no. Yus niam yus txiv tub laug laug los naj nub tuaj khwv xwb mas tu siab.